ale khangui hung chi dan nowa kona inamutawin tuhin sem chilha khanguin ipi ta san chu azuiwa ipi lampi azotnuwa ipi ovam ti hi them hat ve hi tivin tu chanai se na wa chun hi chi sem chilha khangui hi yashwa hung ko na hi in ki pa na thu pha hung ko na hi in hu hing na thu hung ko na hi ti imutawin hi che chun yashwa hung ko na khangui a ko na hi ipi umem itia hi le tua ichoyu kitep na masale kitep na ni na Bible itiu hi chi thu theng bu hi chi khangui mi te custom le khabu hin culture le khabu hin ho le khabu hi ti hi ina seido tawin hi chi chun hi chi khangui te hin ipi bolwam tia hi le ama sa penin ama hon a ho pau chu koi ham ti hi ga seido ama sa pen lew hen ti hi de yumina hi ama hon a ho pau hi ahung amale ma ahung ki phun masat na pen chu Exodus lekhabu sunga mu theiding in omin hi che ki phun na thu hi muntam ta se dan za chom chomin i se win hin la het chen thei pen ding le abai lam pen achom kim pen in se ki go hi ti win tu phan hin Exodus bung thum na chang som le thum som le li som le nga sung chu isima hi le shemot lekhabu Exodus bung thum chang som le thuma pana chang som le nga ki ka chu isima hi le hi chilai munuchun amale ma introduction ki bol na I movie na hi chi introduction ki bol na achun mosi hinga ana ki phungin iti ki phunam ti le ke ma ka hi ding chu ka hi jing ding ti na ki phungin hi ke ma ka hi ding chu ka hi jing ding ti na ki phungin e ho pawa akisut na achun hi chi ho pawa I hin la now I hin translate now hi English a hi in English achun I am that I am ahi loli I am that I was tin anasuni na hi I am that I was tia ki sun chu e hon ke ma ka hi ding chu ka hi jing ding tin ile uvi na hi I am that I am tin anasei na hi chi I am that I am ti yawe in amale ma anaki phun na introduction ki bol masat imu masat na pen thu hi I het diu khat a de yum chu English pawa ase hi pun Greek pawa ase zong hi pun scholar zo sin lungkito ta ipom theule apom theule achi piu chu pham tia hi Hebrew pawa hi tis Old Testament ki ti lekhabu si hi adi sen in lekhabu masanga Torah lekhabu Genesis Exodus Leviticus Numbers hi chi lekhabu hi Deuteronomy to hi chi lekhabu ho hi Hebrew pawa hi ti hi nei che chun Hebrew wa se na chun hi tin ana se ni ia ishir ia tin ana se ni ia ishir ia tin ana se yin hi chi chu I am that I am tin na hi ti hi chi la ya apoi mo a ila anom chu I pham tia hi le ya nidanga ya tiana ne het paus tun jong ya ka hi jing jing in hi ti ya I share ya nidanga na pu na pa te win ya ana hi sa pa chu ana sa pa chu a hi pa chu tun jong a hi jing jing alam dang poi zan hi tu ni jing ni khwa ding alam dang ngei lo a hi na pa a phun do na hi nei isim naw chang som le nga chu isimai le Moses a chun hiti na sin hitis Israel cha te za chun sei pi in lang na pu na pa te ho Abraham te Yitzhak te le Jacob ten a ho pau yawe chu ka hi ama chun e sol a hi tin ga sein lang hi chi hi ton so na dinga kamin a hi in hi chi hi akhanga keima ki het na chu hi dinga hi memorial unto all generations khanghungum abana khanghungum ho dinga jong keima ki het na identify ka ki bol na ding chu hi chi min hi a hi in hi chi chu keima min ton so na keima min chu a hi tin hi iti seyam keima Abraham te Isaac te Jacob ten a ho pau yawe chu ka hi tin anoi a in se ni hi chi chu nidanga alam dang ngei lo pa chu hi chi alam dang ngei lo pa chu kamin chu yawe a hi tin a se ni hi chi yawe chu
Hebrew achun hidi na kisunin hi yothe wow hi akitin hi yothe wow hi tetragrammaton akitiin tetragrammaton kiti chu hi chi 1 2 3 4 hi chi li alphabet li alphabet li hi a hi in hi chi khat ni thum li hi English achun y h w h akitin hi Israel di lama hoin from right to left jet lama pa na hi asimpan hi jet e ho hin ve lama pa na isimpan hi na Hebrew hi ve lama ko na hung kisun pa na hi hi chi chun hi chi YHWH kiti tetragrammaton hi alamdan di pen le nai pen chu vanole se na scholar ho zo se vanole se na Bible theme ho zo sin lung ki to ta juda sunga hi hen zentela hi hen ahi lo le messianic sunga hi zong le lung ki to ta alam da nai pe na as kisei chu ipham tia hi le aka a vowel points a to e a to a ibe a hi le hi chi chu yawi a hi ti hin hi hichi hi English a nearest translation akizi do dan ju English a hichi hi a hi in a hi la e mi te hi English zuya lekha jem sun hi wangun alam dan hi English a to i ho paulam dan hi akiba lo na them chakhat khat umji hi ji chun i ho pawa alam dan nai pen chu Yahweh ti ahi nahi Yahweh ti alam hi e ho adingin anai pen ta ahi nahi izine mi tia hi le y ki ti hi iman wangwin e hon imang thiempo win z to y isei kop khaji win che chun y e ho ading anai pen chu e ahi in I iti pau hi ahung hi nahi che chun w ki ti pen hu double u hi ji in u tia e hon ilam wa hi le ilam thei zo di wa hin so tieng ta chu le h hi apoi moma ma h hi Hebrew achun hey akiti nahi hi chi hi hey a hi nahi hey ki ti chu hey ki ti hin name ta akilama hi in hi chi a hi e ho hin hi chi bo wai focus i bol diwa chu h ya we ti da na lam de ham iti wa hin a hi pu nahi hey ti a hi chi lama hi ganiem hla hi ji chun ya we ti alam ding hi ti hi iga se do no mu chi hi chi Yahweh ki ti pa hi anahu hi chi khangui ten Shem Abraham Isaac Israel phungsom le ni Judah David le Yashua le ase zui som le ni le akhonunga ho bung hon ahin ho chu Yahweh ahin hi ole hi chi Yahweh ho na hi chi Yahweh ho ding a hi Abraham hi apa ina ko na ko do a ahi in hi jesun Abraham chilha Isaac ina hovin Isaac cha te Israel phungsom le ni Jacob cha te phungsom le ni honjong hi chi ma chu ahin ho ahi nahi hi chi Yahweh ho na hi chi Yahweh ki ti hi holding ahi ji a chu vanole si na pathian tam ta ho dal ha hi ko do a nam chu hi vin hi che chun hi chi nam te ho hi Israel phungsom le ni hi so le sala Egypt gama agatan wa kum zalile kum som thum zo nunga ahung po nu chun hi cha ahung po na wa lam ka Sinai mola dan thu api chun ama sa pe na thupi som hola song phenga ki sun thupi som hola ama sa pen chu ke tailo hi chi Yahweh tailo hi pathin dang na nei lo ding hi Yahweh tailo hi nangman pathin kiti vanole se na adang na holo de hetis izinem ti ai le keima Egypt in sunga ko na so le sala na ta na wa ko na hin pui do pa chu ka hitis hi chi pa tai lo hi pathin dang na holo di hi ti chu thupi ma sa penong hi in ani chan na chun hi chi to kibang akiba api na holo ding na sem lo ding ama sanga jong bo ku ma chi bai na bu lo ding ho jong na holo de ti ni hi chi thu ho hi Exodus bung som ni na chu teng ta chu le Deuteronomy bung nga na sunga ki chi sele na ki suni ni Yahweh to kibang Jehovah ham Yahweh to kibang pakai ham Yahweh to kibang lalpa ham Yahweh to kibang the Lord ham
akiba pi ki ti mong mong na ho the lo di he ti hi hi chi himitam tai akibang tho hi Hebrew pawin yawe atin e ho pawa pakai ti di he ti hi akiba pi na ho lo di he ti pai hai min lo di hi athum chan a chun hi chi yawe min hi I ma chalo na so sa lo ding a hi ti hi do not take the name of Yahweh in vain ati na hi vain ki ti chu I pi ham vain vain ki ti hi vain hi lo le vanity vain hi lo le vanity ki ti hi e ho in zong dictionary phata tai nei tawin tua I manu pawa school chapang dictionary ki ti ho ai lo le song mantam dictionary ki ti ho ina nei wa hi le ve hui ti vin vain ki ti hi I pi ham mo se I ma chalo mo ti na hi Yahweh min su mo se na so sa lo ding I ma chalo so ding an lam lo ding ti na hi che chun Yahweh min su na khel pi a hi le mo se su ding hi Yahweh min su na la manga min dang ana ko le mo se su ding hi ke ma min zong ka thau zep ji ham ai lo le I pi ham khat kalim kamel azat chom ji ham khat a min chom nei sa pi wa hi le ke ma nei tai tom nau a hi chita banga chu mi hem khat zong min ki sa pi ti ho hi ki tai tom na hi banga chu Yahweh min zong hi min dang sa pi hi tai tom na hi ke ma lunggel ka se hi pon ama ma in hi chelai muna hi se hi point thuma song phenga ki sun som hola thum chu ama le min chung chang hi nei song phenga ki sun hola 30% chu ama le amin chung chang hi aman amin agel kho e nang le ke gel kho lo ding in pulpit hanga paning ki hil zong le aman wang amin agel kho na hi ti hi cha ko nin he the no min hi chi ba na chun ali chan na chu I pian seam tia hi le hi chi khangui mi te hon ana zuyu thupi hola a ali chan na chu I pham tia hi le ka sabat ni kho ka chol nga ni kho na ni theng tho ding a hi ti hi chol nga ni kho na ni theng tho ding hi chi ni kho a chu nang man tha chol na thei na to ki ti mong mong na to lo di ti hi che chun thupi la ali chan na chu Shabbat a hi nahi Sabat ki ti hi e pawa I le do ai le chol nga ti na hi jing in hi che chun yom Shabbat itia hi le chol nga ni kho ti na hi nahi chol nga ni kho Sabat ki ti se chol nga ti na hi chol nga na sagi a literal a chu seventh rest in the seventh sagi a chol nga na ni kho ti be la mai le ni sagi ni kho chol nga ni kho ti na hi che chun hapta khat sunga hi vanoi lei sinin I ho bung sunga holam kai ho hita ta koi hita ta sei kon sei zang hil che na za chom I pi wanga chu vanoi lei sinin I het chu Sunday is the first day of the week hi always Sunday is the first day of the week Sunday ni kho hi hapta khat sunga nima sa pe ni he ti hi class 2 chapangin zong class 1 chapangin zong a het thila hi nei che chun hi chi Sunday ni kho apana isima ani segi chan ni kho chu chol nga ni kho hi chi ni kho chu Israel ten anani ovin leilewan ki CMT la Genesis bung khat na sorry bung ni na chang thum isima hi le hi chi ni kho chu Yahweh in phat the bo in asu thengin ama zong aki chol do tai ti nei Yahweh ki chol do ni hi nangin nanit nom lo chu question dang hi in Yahweh wang aki cholin Yahweh wang phat the bu in Yahweh wang hi chi ni kho chu asu thengin hi ti hi I Bible sunga Torah sunga I mu chu hi na hi chi ni kho chu hung chi to win mi tam ta in mi bang khat in su manga hi in hi chi ni kho chu aki hai mil tai ipini kho pen ham ki hello hi ti dana sei jong khat in ti a hin Israel cha te so le sala ta naw ina ko na hung pot do Egypt ma ko na hung pot do chun hi chi ni kho aman lo na dinga chun wana ko nin mana le vamim Yahweh na pe in tuni na pi in jing ni khoi na pi in ti sun abana bani na pi in nigup sung a pi in ani gup ni kho chun jing ni khwa ding to na lo tha dingu a hi tin thu pi in ti chun a jing ni kho chu sagi ong thin ti ngai le wana ko na mana le vamim chu aki khonga in a hung khel hata pon chu ti chun sabat ni hi cha pat chun an gel do ki novin hi chi chu a hin ni to pe win a hin ni to pe win kanan gam hungu win lenggam atung do win leng David khanga lenggam thupi ta Israel lenggam atung do win sabat ni phatain azui to pe win Solomon khang a hi in hi chi zo nang chun so le sala aki kai naw gama zong sabat ni kho khat vei cha hai mil lovin a che to pe in
tu ni kho chanin zong sabat ni hai mil na talo hi izenemi tia hi le in written form hi ni danga chu hi le kama ko na mi khanin acha a hila anaki hilje wa chu hai mil theima hi in Egypt gama an hai milovin hi Egypt gama so le salata na wa hai milovin hin la ahung pod do win Sinai mola ko na hi iza kai chu written a ahung hi ta ji chun ji do sut do ahung hi ta ji chun hi cha pa na chun written record hi in khat ve cha mang talo hi tu ni kho chana hi sabat ni kho sim amang poi hi chi chu tu ni hin hi chi sabat ni kho ananit nam vanole sin amang lo lai hin hi chi ten azuyuvin hi chi thu ki sut na lekha zol mang lo lai hi ji chun record phatai num jing na hi chi sabat chu achi to pe na hi chi sabat nit chu hi chi nam te hi am ho chon dan an hi in Yashua amata in zong anit ti phate in akimu na hi luk ki pa na thu pha luk le khabu bung ni na chu isima hi le Yashua zong ama bol ngai na bangin sabat ni khon howina alu nin Isaiah le khabu a konin asim do in thu asei na hi tu ni khwa pulpit na thu ki se banga hi Yashua zong hiti chu apin do na ahung khan let na sorry ahung khan let na Nazareth khuwa chi in sabat mangin agachi eti ki chi selin amu akimu na hi hichi ta bang ma chun sol cha te na sep le khabu ivet na hi le bungli na chun sol cha sol zong sabat nin howina alunin sabat thum ki zomin mi pi ho to ho thua phat amang khomuvi ti hi sol cha te na sep bung li na sunga zong akimun ahi chu tiang ta chu le bung som le sagi na zong chu ti ma chun akimun ahi ti hi i hai min lo diu kanome ti je chun Hebrew bung li chang ko na ipisem te le mi thing polin sol cha solin Hebrew ho bung mi te ko ma ho bung established i hi masangwa ho bung anading masa Hebrew ho bung mi te hi nga chun bung li na chang ko chun hi che je chun yawe mi te dingin Yahweh mi te ding hin sabat ni kho a chol nga na a jing na lai na hi ati na hi izenem ti ale chi asei the na chu kipa na thu pha Matthew Matthew bung som ni le li na isima hi le Matthew bung som ni le li na sunga chun Yashua in he so gen the hung ding thu abanin asein hi chi sei na chun ta san cha te ho mi theng te ho zam che na ding thu in the future tense masanga hichia asei lai khanga lunglo lai hichi asei apan ai khonunga lungding thu asei na chun hichi na zam che ni ho chu he so gen the na thu ni ho chu phalbi ham sabat ni ham a hi lo na ding in tawun ati be na lai ni hi aje chu sabat ni chu chol nga ding ti hi ji a chu mi theng ten sabat ni ding a hi ti he ji a chu hichi sabat ni ho chu na pal ke wa na bo si lo na ding win na zam ni kho chu sabat ni kho he so gen the na thu ni kho chu sabat ni kho a hi kha lo na ding in tawun ati tun na lai na hi chi hi Yashua ni ti da na ase the ham iti a hi le them gau kama thu ki sei sa khat an omin them gau Isaiah kam mangin Yahweh in thu hiti hin an se na hi Isaiah them gau bung som gup le gup na sung hi isima hi le imasangwa hung ki tung ding lengam messianic kingdom ki ti chu hichi Isaiah bung som gup le gup sung hin a hin se na hi hichi Mesia lengam hung ki tung do ding kum sang khat lengam achun i pyung ti de ham tel hichi gam chu i het diu tu a hi hung lo lai i masangwa hi i ti le hung de ham ta hi inga u a hin lai na hi future thil a hin lai na hi hichi i masangwa hung ding lengam thu a se na achun hiti na se na hi Isaiah bung som gup le gup chang som ni le khat na achun chu tieng chu le keiman ama ho chu them puding le levite dinga kala dinga hi tin Yahweh na seye khen chom cha te ho chu ase na hi khen chom cha te ho chu mesia lengama lut ho zo se chu them pu hiding le levite hiding a hi tin Yahweh na seye ti hi anoya chang som ni le ni na chun izenemiti le keiman van tha le tha kasim ding kamasanga ding chu ahung ki tundo ting le nangma le na chil ha ho chu le namin chu jing thei na ding in ati na hi van tha le tha hung ki tung ding revelation le khabu thu pon do le khabua
bung som ni le khana phatei na sei na hi ima sangwa i gal dot ugam hi van tha le lei tha kiti mun chu a hi na hi ti hi e het chi diu kata sanin hi chi thu jong chu tua video isi mu akichai na lam ta le hin sei to diu a hin lai na hi ole hi chi van tha le lei tha hung ki tung dinga chu hi chi gam lo te chu them pu te le levi te hi win tin chang som ni le thum na chun chu ting chu le hi ti hung hi dinga hi hi chi gama chu hi ti hung hi dinga hi latha sim latha si latha khana pana latha khat ki ka chu ting ta chu le sabat sim sabat si sabat khana pana sabat khat ki ka chu leise na ta sap he zo si ta sap he zo si chu keima holdinga hungkal to ding a hi ve tin yawe na se ye tis sabat ni chu imasangwa hungki tung ding lenga ma khu latha nilha mai cham chi jing in tin sabat ni khu mai cham khopi thing chi jing jing ding a hi Israel ti le Leviticus bung som ni le thuma khu sabat ni khu chu no hon mi pi ki khop khom na khopi thing khat na bol di a hi ti thu uma hi ja chu hi chinit dinga chu sabat ni khu a mai cham sem khoma khopi thinga lut dinga chu ta sa phezo si yawe masanga chi su ke di a hi ti hi yawe thu a hi pan pha thei bu piu hen hallelujah hi chu hi ji in sabat ni khu hi chi nam hi chi khangui ta sa le hagawa chi pi hon azui dinga anaki koi sa chu a hi na hi ole ta sa le hagaw chungchang hi sol cha solin asein hagaw anom nan ta san wang azo puitin hi zen ti le ta sa le hagaw ki khen lo lai hi chi le si na hi hagaw wa nit ta sa nit lo ti thei pun hagaw wa mi pha ta sa mi pha lo ti zong thei pun hi hagaw wa hal na changa ta sa hal lo ki ti zong thei pun hi izrem ti le ta sa le hagaw ki khen thei lo wa hin homang hi vin hi le si na hi ta sa le hagaw aki khen ni chu i thi ni ko hi ding hi he che chun hagaw wa Israel ki ti achu mom thei pun hagaw wa Yashua nung zui ki ti zong achu mom thei pun hi hagaw wa Israel chun ta sa Israel hi na akila tan hagaw wa Yashua nung zui chun ta sa Yashua nung azui hi efesa te hobung hi nga sol cha solin lekha thot na bung ni na isima hi le epsm te le nidanga gam hata kitep na thulhung to zong kitimat na neilo nang le ke hi Yashua thi san sun eki nai sawin pum khat hidingin ikawa daltan na bang lai chu apher hatan hi che je chun efesa bung ni chang som le ko na a chu hi che je chun tua kala hi tu kitia pa na ta san Yashua mesia ta Yashua mesia na thisan ipomuwa ko na hi e ho hi maljin le khope mi hi tapuvin mithing te to khole tui hi na khat ne ya yawe in sung mi te chu i tawin hi dis mithing te ati hi bi dem sol cha solin hi chi efesa te ko ma lekha athot hi edi som sagi masang edi som gup lenga ki ka edi som gup le thumla hiding in scholar hon ata sarwin hi chi khangla ya mithing te ati chu koi te hi dem tuni ho hin e ho hin mithing te iti wai le mithing pol iti ve hila mithing pol in mithing te ati chu pham te a hi le ama ho khangui hi a hi na hi chi mithing te ho hi to khole tui hi na citizen hi na khat nei khoma hi ta win ama ho hi to yawe in sung mi yawe nam len chu hi khoma hi ta win a hi ti na hi chi chungchang video hi khatwei sermon video isim tawin ta san wanga Israel ki ti ham khat title ki peding in kata san ni ji chu ki chi sela het the ding in avela ibet nong wai le vet the ding hi ole hi chi te ho chu to in sung khat hi ding in tua ise yu yawe ho na yawe tailo pathin dang nei lo na yawe min ima chalo so sa na din muna din lo na chu teng ta le sabat nit na hi chi ho hi chi khangui Yashua khanguya miten izui ding le init ding wa ekipi thupi chu hi ti hi i hai mi lo di win i sei no movin hi chi chungchang hi tua chom chakhat i sei pau hi ilung sungwa ngai tu in meditate hi ti win thu thieng bu isim do ho chu to compare ball in contrast ball in hi ti chun chom chakhat ilung sungwa ngai tu lew hen ti hi iga ki tim no movin ai